بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل في علاه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفى أشهد أن صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم اللقاء ثم أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون حق تقاه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kaum bapak dan kaum ibu, kaum muslimin dan muslimat, al hadirin wal hadirat, alim ulama, cerdik pandai, tokoh adat, tokoh masyarakat yang bergelar tak dipanggil gelar, yang tak bergelar tak sebut nama yang hadir di masjid Mus'ab bin Umair Pulau Payung ataupun yang menyaksikan melalui media dimanapun berada, Alhamdulillah setelah hari raya kita kembali menyambung kaji dan tak lama lagi datang lagi hari raya, buat silang aja. Mudah-mudahan kehadiran kita. dalam ketaatan kepadanya sehingga mudah-mudahan dengan itu kita dikumpulkan di akhirat dalam surga yang penuh kenikmatan di sisinya oleh itu mari kita bersyukur mudah-mudahan nikmat ini tak pernah habis dan selalu bertambah jadi kita merasakan indahnya duduk di rumah Allah Taala. itu adalah nikmat sampai hendaknya menjelang akhir hayat kita sampai Imam Ahmad ditanya menuntut ilmu ini sampai kapan dijawab oleh Imam Ahmad min al mihbara ila al maqbara dari tempat menulis ini sampai ke liang lahan tidak ada berhenti karena menuntut ilmu sih afdal afdal ibadah Bahkan hadis disebutkan Talabul ilmi sa'atan khairun min ibadati sana Menuntut ilmu sesaat itu lebih utama Daripada ibadah sunat selama setahun Eh ya, duduk kita sekejap Setengah jam, tambah setengah jam lagi Ya kan setengah jam Kan azan, habis itu tambah Setengah jam lagi Selesai sesaat kalau dinikmati tak akan lama rasa tapi kalau gelisah ayolah mudah-mudahan tak membuat gelisah nah. Masyul muslimin ma'asyul muslimat yang dirahmati Allah SWT salam dan salam kepada baginda Nabi alaihi salatu wassalam yang mengajarkan agama ini kepada kita dan kita tinggal menikmatinya Baik, Bapak dan Ibu kaum muslimin ya rahmati ya Allah SWT semoga selawat dan salam kita berbuah doa yang mustajab dari Rabb kita kemudian ampunan dan rahmat yang diberikannya serta di akhirat semoga kita tak jauh-jauh dari barisannya dan di saat diperlukan kita mendapatkan syafaatnya amin ya rabbal alamin Ma'asyurul muslimin Melanjutkan kembali kitab Kajian kitab at tauhid min Sahih al-Bukhari Terakhir kita Babu Qawlillahi Wahuwal Azizul Hakim Bab tentang firman Allah SWT Allah Maha Aziz Maha Perkasa Yaitu Artinya kuat pada dirinya dan menguasai selainnya kuat pada diri dan menguasai selainnya dan tak terkalahkan oleh siapapun itulah makna al-aziz perkasa bisa juga diartikan dengan kemuliaan harga diri ketinggian Makanya kaum muslimin dan muslimat dirahmati Allah ketika Allah mensifati dirinya atau menyifati dirinya dengan Al-Aziz, dengan Al-Izza. Di saat yang sama Allah juga menyebut orang-orang Rasulnya punya Izza dan orang-orang beriman punya Izza. Makanya boleh disebut Allah Al-Aziz. Dan boleh disebut Nabi Aziz bahkan boleh kita sebut ana aziz saya adalah aziz cuman izzahnya Allah dengan izzahnya nabi dan izzahnya orang-orang beriman berbeda walaupun namanya sama oleh sebab itu maka menetapkan sifat al-Aziz bagi Allah dan menetapkan sifat al-Aziz bagi makhluk dan bagi rasul tidak, menghar tidak mengharuskan sama antara izzatullah dengan izzatu halqillah makhluk Allah kalau demikian dah tamat kaji kita semua sifat yang disifati Allah dengannya dan disifati makhluk pula dengan sifat itu takkan sama antara sifat Allah dengan sifat makhluk laisa kamitslih syai'un oleh sebab itu tidak usah ragu kalau Allah katakan wa yabqa wajhu rabbika kekal wajah rabbmu dengan makna wajah tidak perlu takut karena wajah Allah dengan wajah makhluk ber berbeda jelas ya nah wajah Allah dengan wajah makhluk berbeda sebagaimana manusia berilmu malaikat berilmu Allah berilmu tapi apakah sama ilmu Allah dengan ilmu makhluk? Tidak. Allah ada. Manusia ada. Apakah wujud Allah dengan wujud manusia? Sama juga tidak. Ma'asyil kiram yang dirahmati Allah SWT. Makanya manhaj dan metode yang sahih dalam bab ini kita tidak menyipati Allah kecuali dengan sifat yang dia sebutkan dan tidak menafikan kecuali yang dia nafikan. Nah, siapa yang menyebati Allah dengan sifat yang bukan disebutkan olehnya dan rasulnya namanya mandai-mandai. Ya, Allah tidak pernah menyebut dia dengan sifat itu lalu kita sifati namanya mandai. Mandai-mandai. Ya, misalnya kalau pak tentara atau polisi pangkatnya yang perwira tinggi. Nah, dalam soal jenderal juga dah soalan untuk brigjen sudah itu mayorjen atau irjen sudah itu letjen atau komjen kan itu tiba-tiba wah dasjen kat mana? Di nomor kat mana dia rasa apa pangkat apa itu nyanyi dasjennya? Hah? Pangkat bau? Jadi kalau ada yang menyifati Allah dengan sifat walaupun bagus menurutnya, menurut menurut logika dan pikirannya bagus, berarti sudah mandai. Mandai mandai. Kalau seperti itu, jangan mandai mandai. Kalau Allah menyebut sifatnya ini, lalu saya tidak terima. Tidak caya, namanya tangkau. Mana nak elok tangkau pun orang ni pandai? Ha? Bagi ha, kandung. <laughs> Jadi kalau orang tangkau, eh, mesti dia Kan Kini ya. Kalau ndak mau mua pasti, buat jalan. Buat jalan, bau. Kalau ndak mau ikut, pasti, buat jalan, bau. Eh, nak nah, ancat jalan cururan je kan, berlubang je kan. Buat jalan bau, dia sampai laku. <laughs> Jadi wala jalan. Nah. Jadi kalau menerima ini mesti tangkau. Dan siapa yang nak mau ikut pasti pasti buat jalan jalan bau. Siapa yang tak cahaya, pasti pasti buat siapa yang tak mau cayo kan elok pasti buat duto. Oleh sebab itu makanya setiap golongan yang mengada-ngada mesti ada dusta dalam beragama. Ya, siapapun yang mengada-ngada dalam agama mesti ada andilnya dalam berdusta terhadap Allah dan Rasulnya Shallallahu Alaihi Wasallam. Apalagi berdusta terhadap orang yang tak sepaham dengannya. Ya, ketika kita menyebutkan Allah sekarang punya wajah. Awak nyebut Allah punya wajah tidak seperti wajah manapun. Kita nyebut ya, an salatul apa punya? Ah, lopi dia ngadu Nang tu nya. Allah tu bawa wajah cun wajah Ustaz Dasman ye nya. Puye manje dalam buku, dari sejak buku pon itu ni umat Islam sampai ai ko ndak basu-basu dah wak nan ahli sunnah. Ya, yeah, yang ahli sunnah yang mengatakan Allah berwajah seperti wajah makhluk dah ada. Da yang ada adalah Allah punya wajah sesuai dengan yang layak bagi dirinya jelas? Nah, makanya kadang wawang wawang tangkau pasti jahit juga siapa tangkau mesti jahit walau cuynya pakai ujung lidi adun pulang nak pakai balok baloti kan baloknya baloti tentu tolong buat contoh <laughs> balok kayu balok tu ke baloknya di tukuan ya, nak ada eh, di rocia ya, nak ada guru jojong lidi anak ah, ada pengadu pengada ah <laughs> <laughs> lu pengadu pengada ya lape lai pulang deh nangis si ye yo lek lek tu bodo mad di rocia ni guru dia ban tak lah dia ban pakai pakai balok dia ayahnya ayah tak sampai nengok anak tu leh siapa sebenarnya Ustaz Dasman Andem. <laughs> di bocan dong eh? Nah, di bocan dong eh? itu kadang puangi orang-orang yang tidak takut pada Allah SWT. Ketika kita katakan Allah berwajah ah, di fitnahnya kita menyerupakan Allah dengan makhluk. Ketika kita membagikan tauhid sesuai dengan istimbat, istiqra ayat-ayat dan hadis. Kita bagi tiga, Asalnya nawak deh bertawaf seperti Trinitas orang Kristen. Nak jahe lo? No? Jahe nak? Apa sahaja dia jahe? Nyata engkau jauh mana mana. Nak kamu mai quick sehingga buat jalan jalan bau. Itu masalah nak lewang pegang jalan ini nyoro poso wang deh untuk adi buat diwok wokkan yang lain. Oleh itu makanya perlu belajar supaya mereka Ketika awak belajar, gua tanggung. Allah punya wajah, tu sabun dia nang ten. Masuk wajah tu, condo wajah usah dah semanya ya. Siri awak. Ayat ah, jangan ngaji ni musab dia nangnya. Siri awak nya. Apa sebab? Buya ten, buya piralnya buiknya. Buya bi? birang Allah mustah. Yang ke mana-mana menebar fitnah dan dan subuhat Kita boleh tidak bersama dalam mengaji silakan tapi jangan jahat Jentang kau Jen Demandai Ni Ni dalilnya Selesai Tanpa memfitnah Kan tak cerita tadi Dia lacuk je pakai lidi Sobuin dia Awan pakai Belok Nenaya Pak Abu Buluh Ya dalam hal ikut tentu masyarakat Baik pejabat maupun masyarakat biasa alapun, alapun, Kalau pejabat Kalau pejabat lu kena macam itu ianya ianya nya jen lo nak tu. Ah, kaji. Itulah makanya nanti terjadi persekusi penghentian pengajian akibat nan kono yang melapor tongkau de mandai ruko jahe yang menonggon ndak faham paham. Ndak mau bata Allah musta'an. Oleh sebab itu maka kita perlu belajar supaya kita tidak terpengaruh oleh subhat subhat tadi bahwa izzah Allah Izzah Rasulullah izzah orang-orang beriman disebutkan oleh Allah sendiri dalam Al-Quran tapi tak satu pun baik Nabi maupun sahabat yang mengkhawatirkan bahawa Allah dan Rasul serta orang-orang beriman adalah bersekutu tidak ada oleh sebab itu makanya Imam Al-Bukhari menyebutkan ini supaya paham umat ini bahawa menetapkan sifat izzah kemuliaan, kekuatan dan kekuasaan bagi Allah tidak mesti sama dengan kekuatan kemuliaan dan kekuasaan makhluk. Kemudian beliau menyebutkan hadis hadis urutan ke-13 dari kitab Al-Tauhid Qala Rahimahullah Ta'ala Qala Hadithana Abu Ma'mar Ma telah menceritakan kepada kami Abu Ma'mar Ma Abu Ma'mar Ma adalah Ismail Ibn Ibrahim Ibn Ma'mar Ma Al-Huzali Abu Bakar Qala Hadithana Abdul Waris telah menceritakan kepada kami Abdul Waris أبو الوارث ابن زكوان الأنبري أبو عبد الصمد الكوفي قال حدثنا حسين المعلم الحسين المعلم المكتب قال حدثني عبد الله ابن بريدة ريده تلهم عبد الله ابن بريده ابن الحسين الأسلمي أن يحيى ابن يعمر لأن يحيى ابن يعمر الحميري An Ibn Abbas dari Ibn Abbas yaitu Abdullah ibn Abbas Ibn Abdul Muttalib Habrul Ummah wa Turjumanul Quran Ahli tafsir paling terkemuka di kalangan umat Islam sepanjang sejarah sebab gurunya Rasulullah yang berdoakannya adalah Nabiullah Nabi yang doakan dia Allahumma faqihu fid din wa'allimuhu ta'wil Ya Allah jadikan dia paham faqih dalam beragama dan ajarkan kepadanya tafsir Al-Qur'an. Setelah dapat doa Nabi, Ibn Abbas melejit semakin rajin dan semakin bersemangat. Awak kalau lah dapat doa Nabi, ha? Ndak perlu jo ngaji lah. Awak sebab dah dapat ilmu, didoang dek di se, makan buah-buah tiak langsung transfer ilmu. Selesai. Ndak. Nabi alaihi salatu wasallam Mendoakan Abdullah bin Abbas Mendengar doa itu Abdullah bin Abbas semakin cerdas Semakin cergas Semakin tangkas Sehingga beliau semakin giat dan bersemangat Termotivasi oleh doa Nabi Sallallahu alaihi wasallam dia tahu Nabi sendiri doanya mustajab Tapi dia perlu berilmu dengan belajar Innamal ilmu bin ta'allum Maka Nabi kita alaihi salatu wassalam ya gurunya enggak tanggung-tanggung Jibril. Kalau gurunya enggak datang enggak bertambah ilmunya. Lalu Allah utus Jibril berkali-kali sampai selama 23 tahun sampai turun ayat terakhir akhir wattaqu yawman turja'una fi ilallah ada yang mengatakan adalah al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu nah nabi hafiz tetapi di bulan Ramadhan murajaah dengan gurunya malaikat Jibril alaihissalam. Yes, salam. ya? Jadi tidak ada istilah berhenti belajar karena dapat doa yang mustajab atau dapat transfer il, ilmu melalui ilmu eh, ya, macam-macam ya, media kan. Allah musta'an. Kau muslimin dan ya, muslimat yang rahmati Allah. Anna -an -an Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqul bahwa Nabi alaihi salatu wasallam kana yaqul kalimat kana yaqul dalam bahasa Arab kana kemudian fil mudhari' setelahnya itu biasanya berulang dan sering misalnya kana syekh Dasman yaf'al Syekh Dasman biasa menyampaikan kajian setiap hari Sabtu misalnya karena yudaris kita bertohid kulla yomis sabti rabi. jadi kalau kana aku berarti sering dan berulang jadi Nabi sering mengucapkan ini auzu bi izzatika ya Allah aku berlindung dengan ke ah kekuasaan dan keperkasaanmu dengan izzah kemuliaanmu allazi la ilaha illa anta yang tidak ada yang tuhan yang berhak diibadati kecuali engkau allazi la yamut yang tak pernah mati wal jinnu wal insu yamutun jin dan manusia mati jin dan manusia mati Ma'asyil kiram dirahmati Allah SWT Imam Al-Bukhari rahimahullah menyebutkan hadis ini dalam kitab Tauhid ya di antara tauhid yang harus ditegakkan dan dihidupkan dalam hati dan sanubari setiap mukmin mukminah adalah tidak minta perlindungan kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala sebab meminta perlindungan kepada selainnya adalah syirkun akbar. Meminta perlindungan kepada selain Allah adalah syirik yang besar. Maka tak boleh meminta perlindungan kepada tuangku jin. Ya. Makanya kalau ada buya mamaliyo jin, sono ini tak mamaliyo jin sudah dikuasai oleh jin. Tak ada cerita punya khadam kecuali harus ada yang korban. Tidak ada cerita. Wa inna rijalan minal insi ya'udhuna birijali minal jinni fazaduhum rahaka. Ada segolongan manusia minta perlindungan kepada jin maka jin itu semakin mempersulitnya. Jadi kalau melihat jin itu tidak tambah seorang yang hidup dah. Tambah? Tambah? Tambah susah. Tengok. Dah ada orang lain lah, dek mulai ojin tu dah. Kan dia? Nen butuh, bisa isa nyolang dek lah. Kan dia? Kan kabar ada dulu wali yang buto, tapi tak bisa nyolang. Nen isa nyolang dek jin tu dah. Nah, kau Musliman muslimah dan rahmatya Allah. Pokoknya yang memelihara-melihara jin, ya, jangan dikatakan kan Nabi Sulaiman juga, tentaranya jin itu mukjizat yang Allah berikan kalau itu enggak yang wak pelajari dan dititiskan itu beda karena namanya mukjizat enggak bisa disalin dek anak orang enggak bisa disalin dek murid tu pahamnya mukjizat nabi ada yang mewarisi nah ada karamah yang diberikan oleh Allah kepada sebagian sahabat ada diwarisi oleh anaknya enggak asal anaknya kiai ayahnya kiai anaknya langsung jadi Gus, aki ya, tidak ada cerita. Ya, tidak ada. Nah, jadi itu kaum Muslimin dan Muslimat di rumah Kalau dipelajari, diajarkan, dititiskan, diriwariskan, itu bukan mukjizat dan bukan karamah. Tapi itu adalah sihir yang oleh sebagian orang kita kan asal baca salawat, ah, Itulah lah mantap no. kan ya? Asal baca salawat, baca. Kula ilaha illallah. Kan itu dulu. Bantoro.

Kita tumbu ada berlubang deh apur Berlubang macam tu ada tu deh Contoh bagi pakai alat Kalau awak nombor kan apa nombor lo Tak rapi dia kan, itu rapi dia Kita pakai jin, juga kan dia kan tu macam tu tumbu inyo situ Itu apa pun tu Panjang macam-macam. je dia Dia nak apa lagi? apalah Nah, jadi ujungnya tadi itu. awas Muhammad Ali nak nak lewat. Hu La ilaha, illallahnya. Okay, la ilaha illallah ni. Pakai la ilaha illallah. Ini nak orang-orang jahiliah dulu syirik kecil tak pakai apa? tak pakai tak pakai nak pakai labbaik Allahumma labbaiknya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika la illa syarikan huwa lak. Tambah sekali nak situ Di salah situnya. Ya, yeah labbaika la syarika tak ada sekutu bagimu illa syarikan huwa kecuali sekutu yang engkau memiliki wa ma malak dan dia tidak memiliki dan tidak sedikit orang hari ini mengatakan kami berdoa kepada orang yang wali yang sudah mati kuburan keramat tapi berkeyakinan Allah yang kabulkan apa beso apa beso berdoa kepada yang yang sudah mati itu tapi dengan keyakinan tetap Allah yang dia hanya media itu yang dipakai orang Quraish dulu illa syarikan huwa lak kecuali sekutu yang dia milikmu sendiri berarti tidak ada kuasa kan ya kan tamlikuhu wa mamalak. engkau yang memiliki yang menguasai tidak ada dia sedikit pun berkuasa jalannya Kalau jalannya sudah oleh Taib kaum muslimin wa Makanya Imam Al-Bukhari rahimahullah mengatakan atau menyebutkan riwayat ini supaya tauhid ini tegak, jangan sekali-kali meminta perlindungan kecuali kepada Allah. Nah, ketika sifat Allah adalah bagian yang tak terpisahkan dari diri Allah, maka boleh meminta perlindungan kepada sifat Allah Subhanahu wa taala. Makanya sekarang Al-Quranul Karim Kalamullah Kalamullah Perkataan Allah Boleh tak minta perlindungan kepada Al-Quran? Nah, Allahumma bil-Qur'ani Allahumma inni a'udhu bil-Qur'an Boleh tidak? Tak boleh tidak? Al-Quran sifat Allah Makanya ulama membedakan antara orang yang pakai apa namanya pakai apa namanya jimat dengan Al-Qur'an dengan jimat pakai bahasa-bahasa yang tidak selain Al-Qur'an. Sebab Al-Qur'an itu adalah kalamullah yang merupakan sifatnya. Kalamullah yang merupakan sifatnya, maka boleh kita minta perlindungan bil Quranil Karim. Tak dengan khatim maksudnya dengan Al-Qur'an. <laughs> itu bayang dek khat itu Tapi jangan tinggal tu tinggal tu tinggal tu buat agu-agu juga. <laughs> ya, itu rasa kayak tawasso kayak ngaji waduh ha? Melekat pada Allah. Sifat Allah adalah melekat pada diri Allah Subhanahu wa taala tak terpisahkan. Maka boleh meminta dengan sifat Allah Subhanahu wa taala. Kan iblis ketika dilaknat, ketika dirajam, ketika disuruh pergi, dia mengatakan bi'izzatika dengan izahnya engkau ya Allah. Dia tahu bahawa sesungguhnya Allah lah yang berkuasa. Maka dia minta dengan izahnya Allah. Allah kabulkan. Kalau itu kaum muslimin dan muslimat. Ini juga diantara yang disebutkan oleh para ulama ketika menafsirkan ayat itu. Kalaulah iblis yang durhaka meminta Allah kabulkan masa kita yang taat taat tidak pede meminta kepada Allah makanya meminta kepada Allah dengan keyakinan diijabah coba Allah yang apa iblis minta dikabulkan tak kita dalam keadaan berbuat taat masa tidak percaya meminta kepada Allah swt makanya gunakan al doa silahul mu'min doa itu adalah senjata orang beriman Maka A'udhu bika A'udhu bi'izzatika Dan isti'adha dalam bahasa Arab Al-awz Wal-isti'adha Wa ta'awud Itu maknanya adalah Al-iltija Artinya bersandar Wal-i'tisam Dan berlindung Kepada Kepada siapa? Ya Allah subhanahu wa ta'ala jadi al istiazah artinya minta perlindungan. Minta diberikan kekuatan kepada Allah Subhanahu wa yang berhak diibadati kecuali kecuali Engkau. Ini salah satu contoh dari at-tawassul dalam berdoa yang dibolehkan. Masih ingat tawassul terbagi dua. Ada tawassulun masyru' tawassul yang disyariatkan dan ada tawassulun mamnu' tariat yang terlarang atau dilarangkan pengajinya tapi ndak mau paham namanya misalkan ah mudahkanlah aku memang memahami kalau Allah tahu dalam hati kita khair Allah akan memberikan yang lebih baik baik na'asyurul kiram bi rahmatillahi wa ta'ala karena tidak semua orang langsung dibukakan baginya pemahaman. Tuan masih ingat kisah murid Imam Ash-Shafi'i rahimahullah. Rabi' bin Sulaiman al-Muradi. Diulang-ulang di majlis. Tidak nah, paham-paham. Tidak nah, paham-paham. Akhirnya dia tinggalkan majlis. Ya. Mangkik mohon lu kan. Lepai-pai Guru jenis guru yang mendidik. Bukan hanya jenis guru yang mengajar, itulah Imam Syafi'i rahimahullah. Akhirnya setelah selesai kajian, dia datang ke rumah Arabi Ar bin Sulaiman di toilet buku raja duduk. Dia ulang-ulang, kabar sampai 40 kali, mau paham. Azal itu sabar Imam Syafi'i mengajarkannya. Apa kata Imam Syafi'i keluar perkataan yang masyhur itu, ya Robi'. Jika saya boleh mengajar anda, saya akan mengajar anda. Jika saya boleh mengajar anda, saya akan mengajar anda. saya suapkan saya suapkan mengajar anda. Jika saya boleh mengajar anda, saya akan mengajar anda. Jika saya seperti itu akhirnya saya akan mengajar anda. Jika saya boleh mengajar anda, saya akan mengajar anda. Jika saya boleh mengajar anda, saya Itulah ma'asyiral kiram yang dirahmati Allah. Ini salah satu dari tawassul yang dibolehkan meminta kepada Allah dengan amal saleh yang kita kerjakan. Yang kedua, ada bertawassul kepada Allah dengan doa orang saleh yang masih hidup. Apa yang masih hidup? Berta mau mati minta dia doa. Kan ya? Kan jika ibn ada man qata'amalu kalau anak Adam tu mati, Abi, Abi, apa namanya putri amalnya, tidak ada amalnya. Kalau nak wujud amal, tidak kan, tidak kan wakil sampai situ. Kalau setika masuk alam barzah, Rabbir Jion, amalu salihan. Ya Rabbi kembalikan aku. Mudah-mudahan aku, aku pasti akan berbuat yang salih setelah ini. Atau mereka ada yang berdoa kepada Allah, fa asaddaqan fa wa akum min as-salihin. Apa namanya? Uh, apa? Anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqul rabbi lawla akhartani ila ajal qarib fa asaddaq wa akum min as-salihin. Wa akum min as-salihin. Ya, kalau dah mati, tidak ada lagi usahanya. Tidak ada lagi yang bisa dia buat. Makanya doa orang soleh yang masih yang masih hidup. Yang kedua, tidak ada sahabat setelah Nabi Wati minta datang ke kuburan Ya Rasulullah tolong doang dia, tidak ada cerita lagi. Terlambat kau, terlambat kalau nanti mati. Makanya nak sahabat, afwan. Makanya orang yang Islam dan datang ke tembuna, dan datang ke Madinah setelah Nabi wafat, tidak dihitung sahabat, dihitung tak? Tabiin. Andainya masih bisa minta ke Nabi lagi, ya, mesti jadi sahabat dia. Apalagi yang mengakui bisa bertemu Nabi dalam keadaan jaga. aduh ah, ya. Awak selama duduk di Raudha. kini kan payah masuk rawdor saja ya. Ayah. Pakai aplikasi gini. Kau tak bisa bawa ulang dah. Kan ya. Sekali sebulan mulanya. Pakai sebuah apa ya. Kami dulu tiap air tonton tuan-tuan duduk kini gua ha? Tiap air. Tak. Eh tonton sekali, tuan-tuan sebulan dia. duduk sekolahnya kan? Tak. Kami tiap malam duduk di Raudha. Ya, lawa lawa bekawu pun bisa dimasuki turu di Ramadan. Jalannya Masjid Nabawi buka lawa tahu itu waktu itu. Bila ke Raudha, bisa masuk dan kami ngaji hadis di Raudha. Pok kali ngaji selawat tu, Sebanyak tu hadis baca berselawat. Anda ah, pula nanti kalau kalu Nabi Ruda. Nanti buat tuan-tuan tentang membawa menu, nanti buat baca macam sekian kali kalu Nabi. Sanang wano. Sanang wano. Sanang wano ngijo wang. <laughs> Sanang wano ngijo wang. Kalau nak kalau nak ngijo ya dia, mak. <laughs> si Allah, ibu, ha, Apa? Sebab ni mak. Saya lah ibu aku ni wang kadang kadang leh. ni tahu situ. Cuma ni memang tak ada bakat ngijo, tak ada tu masalahnya. Dua ibu nampak leh tapi aji. Sudah mengait telefon anda ibu-ibu jemaah di Mangkinang. Masya Allah Ustaz nak kena lewat solat tadi belakang Ustaz Kecil dia ni Imam masjidil haram dia Sama orang Ustaz ni nyatuh mah Awak kalau kan tak kan sampai mencek awak dia tu kan Ayat dia kan yang doa je semua dua ni tak tetap Ini nah, siku jadi imam ni Ini kan ya Kalau dia nak madu tu Dia ni yang hajurnya Itu menyebar berita sampai pulang ni kan Ya tu ustaz semuanya di di setan di kampung dah boleh jadi imam tapi <gallt> di Masjidil Haram jadi di imamnya. Yes, ya yes, sih. Ya? jadi tapi awak dah jujur kak dan dan muka ayat cakap dan Chakur, na, di Masjidil Haram solat dan nyanti jemaah awak ny minta kajian setelah maghrib. Kalau nak aduh tu sanang-sanang lah sedia. Yakin ajirnya nyimbang inyo nyi sore ni tadi jadi imam di Masjidil <gul> Harun tah apa imam lah aben nah iya le jan mesti imam Said Harun jan ne ai gua gua tentu suruh jadi imam tadi nah tadi nah ha azan dulu ayalah silakan الله اكبر الله اكبر الله اكبر, الله. الله أكبر الله. Tchau. Bapak dan Ibu-ibu kaum muslimin dan musliman yang rahmati Allah Subhanahu wa taala. <tuh> tadi sudah kita sebutkan dua tawassul yang masyru', kemudian tawassul yang ketiga yang masyru' juga adalah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menggunakan atau menyebut nama-nama dan dan sifat sifatnya Nah, ini yang dicontohkan dalam hadis Nabi ini. Allah um, apa namanya? biizzatika Allahumma a'udzu biizzatik aku meminta perlindungan dengan izzah engkau kenapa izzah Allah SWT karena Allah tak terkalahkan jadi kalau sudah berlindung kepada izzatullah maka izzah izzah yang lain kekuasaan kekuasaan lain tak akan bisa untuk mengalahkan perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Makanya Nabi banyak mengucapkan doa ini. Allazi la ilaha illa ant. Kemudian ini adalah ikrar terhadap tauhid. Yaitu tauhid yang karenanya para nabi dan rasul diutus. Walaqad walaqad ba'atsna fi kulli ummati rasulan an ya'budullaha wa jazani Kami sungguh telah mengutus kepada setiap umat rasul untuk mengatakan sembahlah Allah saja, sembahlah Allah saja dan jauhilah sembahan-sembahan selainnya. Jadi tauhid fokus dakwah para nabi itu, ya di samping tauhid rububiyah tapi yang paling ditekankan adalah tauhid al uluhiyah atau tauhid al, al Al apa namanya al ubudiyah itu al uluhiyah itu me eksakan Allah dalam beribadah. Karena alhamdulillah umat pada umumnya khususnya yang diutus kepada tempat-tempat diutusnya para nabi dan rasul itu pada umumnya mereka adalah mengakui keberadaan al Allah, Allah tabaraka wa taala. Misalnya umat Nabi Nuh alaihi salam. Umat Nabi Nuh alaihi salam mereka mereka bukan tidak mengenal atau tidak mengakui Allah tetapi mereka meminta kepadanya melalui para para tuhan-tuhan ya atau hantu-hantu itu sebenarnya hantu-hantu bukan tuhan-tuhan nah yang mereka tanam sendiri yang mereka buat sendiri nah orang-orang Quraisy orang-orang Quraisy dulu orang-orang Quraisy dulu mereka beriman tak pada Allah beriman Allah sendiri mengatakan wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa musyrikun tak beriman kebanyakan mereka kepada Allah kecuali dalam keadaan berbuat syirik mereka menyekutukan Allah beriman iya buktinya Sebelum Nabi diutus, ada tak orang Quraisy atau orang Arab yang bernama Abdullah? Ada. Banyak sikit Banyak Banyak mereka yang bernama Abdullah Apa makna Abdullah? Hamba Allah Berarti mereka sudah mengenal Allah? Ya sudah Bahkan mereka meyakini Mereka lah penanggung jawab Ka'batullah Dan mereka merasa Berjasa kepada Apa namanya berjasa telah Melayani jemaah haji Tamu-tamu Allah mereka menyebut mereka adalah para tamu Allah dan Al Kaabah sebagai betullah dan mereka merasa bangga telah membuat memberikan pelayanan kepada pelaksanaan prosesi ibadah-ibadah yang notaben adalah beribadah kepada Allah. Cuma masalahnya mereka karena ikut perasaan dan ikut pikiran dan mengaruh oleh kearifan lokal yang sebenarnya tidak lokal karena patung itu bukan diambil dari Mekah sebenarnya diambil dari dari Romawi diambil dari Romawi asalnya cuman yang bawa orang Mekah eh karena yang bawanya adalah tokoh masyarakat nah itu yang masalahnya tokoh masyarakat tidak berilmu orang tak berani menolak orang tak berani mendebat orang tak berani untuk mengatakan ini salah airnya diterima oleh masyarakat luas. Oleh sebab itu kita memohon kepada para tokoh masyarakat, para pemimpin umat. Kalau tidak berilmu dalam sesuatu, jangan buat keputusan dulu. Ya, cuma masalahnya tidak sedikit pula yang mendedikasikan diri sebagai ulama tetapi tidak berilmu. Ada yang ilmunya ya Ya pernah mulai kecil ilmu Ada juga ilmu cuman ilmu yang keliru Bercampur dengan subuhan Ilmu yang bercampur dengan Subuhan nah, Akhirnya Dibuatlah kegiatan-kegiatan Yang berujung Pada kemaksiatan Itu yang terjadi dulu Mekah Karena Amir bin Abi al Khuzai itu orang hebat, orang kaya, orang dermawan, apapun kegiatan keagamaan dia yang nyumbang banyak ya tentu orang segan kepadanya ketika segan tentu duduk depan terus kalau sudah duduk depan jadi tokoh tokoh agama kalau tokoh agama tentu didengar titahnya apalagi mau gambar lepat patung kan akhirnya masuk pertama kali patung ke Mekah makanya Nabi katakan Inna Amir Nulail Juru Amau Fidar dia itu menyeret ususnya di neraka karena dia yang pertama mengenalkan syirik di di Mekah. Dia itu menyembah patung di Mekah. Dia atas nama agama itu bukan atas nama dan sengaja aku menyesatkan umat. Tidak ada orang cerita. Tidak ada orang sengaja menyesatkan. Tidak ada. Kalau tantu sahaja tidak kan? Kalau tantu sahaja, kamu sahaja. Karena enggak tahu tadi. Tidak berilmu. Bukan tidak berpikiran. Kalau tidak berpikiran, gila itu lah. Gila tidak, tapi itu buat itu rona. Nah, jadi berpikiran benar. Berperasaan, iya. Kan kadang-kadang kadang -kadang perasaan, ah lah nanginya. Lope je lah nanginya. Dengan perasaan, li sekali je lah nanginya. ke kampung nanginya. Nang. Ya, li Si al-munasabah idul fitri lah. <laughs> idul, idul fitri. Allah musta'an kan boleh anak yatim juga you nomor know, nah Kau muslimin dan muslimat dirahmati rahmati Allah allazi la ilaha illa ant yang tidak ada yang berhak diberhati kecuali engkau allazi la yamut karena yang berhak diberhati itu yang tak pernah mati al hayyul qayyum la ta'khuduhu sinatun wala naum wal jinnu wal insu yamutun kalau kalian berlindung pada jin dan manusia, jin dan manusia mah mati. Jin dan manusia mati. Kenapa disebutkan di sini jin dan manusia? Wallahu alam. Sebab kita manusia biasa ini interaksinya dengan jin dan manusia secara langsung. Iya enggak? Kalau berinteraksi dengan jin, berarti berinteraksi dengan manusia. Jangan awak berinteraksi dengan manusia. Jomah ma malaikat mahiat masih awak je buat manusia dan jin je buat malaikat interaksi dengan malaikat interaksi sebelah pihak sah Allah mengutus malaikat mencatat awak pun tuan-tuan okay. Ah tengok-tengoknya je banyak sekali catatan. Ada kan enggak ada dah kan? Nampaklah ke atit-tit pertimbangkanlah sekali kan. <laughs> banyak no dosa no catat mulanya ya. Mal bener -bener n -n -n -n, kan. Kan tidak ada dah. Enggak ada. Interaksi kita dengan malaikat interaksi sebelah. Dari sebelah malaikat aja. Kemudian Allah kirim malaikat yang kerjanya mencari majlis-majlis seperti ini, Zikir, majlis ilmu, lalu mereka duduk menjaga kita. Tapi pun nanya pun, misalnya tahu lah no Adnan misalnya menemu malaikat. Adnan sih kau duduk ada, ha? Atau tadi malaikat ke duduk orang ni, apa perinya kan tak sejauh ni apa si kau <laughs> ni? Tidak ada interaksi semula. Atau ketika dalam peperangan Allah turunkan malaikat seperti di perang Badar Allah turunkan sekian ribu malaikat ya untuk membantu kaum muslimin interaksi sebelah bukan atas permintaan dan proposal dari nabi kepada malaikat murni perintah Allah Subhanahu wa taala dan yang berinteraksi dengan suruh malaikat hanya nabi sallallahu alaihi wasallam oleh sebab itu maka disebutkanlah jin dan manusia apa sebab rata-rata manusia itu mengandalkan kalau tidak manusia yang diandalkannya adalah jin kan ya oh jaraga raja datuk dunianya banyak khadam dunia kan ya kan ya jaraga raja ustaz dunia banyak apa dunia banyak uh, kaki tangan dia kan banyak preman mengelilingi <laughs> banyak decking back apa decking apa backing backingannya banyak dunianya kan ya Manusia cek jin. Nah, ketika minta perlindungan tadi, kan karena kita kekurangan. Jin kalian minta perlindungan kepada kepada jin, jin kan mati. Jin minta perlindungan kepada manusia-manusia karena ikan bambui. Kena ya? Tapi mintalah kepada Allah yang tak pernah mati dan tak pernah boleh beribadat kepada selainnya. Jelas? Jadi munasabah sekali antara kenapa bukan berarti bahwa malaikat tidak mati. Tidak, malaikat tetap akan mati juga nanti. Cuma karena kenapa Allah apa Nabi sebutkan di sini malaikat apa jin dan manusia karena kita selalu berinteraksi dengan keduanya dan selalu mengandalkan keduanya. Kalau tidak mengandalkan jin mengandalkan manusia. Jin bercubanya apa ini? Kan itu. Sama dulu kata. Kalau kalau belajar kami darun dulu ada buaya kami itu kalau sobek tentara yai saya takut takut ini. kalau nak dia tahu ada ya tu katanya kawan buaya tentara royanya nyah. Tak jadi lah cuy itu. Tapi kalau sobek malaikat mama, kalau sobek malaikat mama, lah ada tak? Lah cuy, lah nyetan tu dia masuk malaikat tak? Tidak bisa awak hubungi lah. Kan tidak bisa hubungi lah. Cuma Allah tunjukkan tempat-tempat di mana yang disenangi oleh malai? malaikat. Majlis ilmu. Kemudian nunggu salat. Ya. Jempek copek nokah. Kamat. Ya, karena ketika itu didoakan oleh ma? malaikat. Atau ketika hari Jumat. Misalnya kan. Awak ditunggu di pintu-pintu masuk oleh malaikat. Mencatat. Gitu. Nah, kemudian apa lagi, di saat turun hujan dan sebagainya, jadi banyak banyak tempat-tempat cuma kita tak bisa menghubungi malaikat itu kan iya? kan iya tak? ya, siapun yang cila namanya malaikat sihanu kan tak ada, ada. cuma kalau jin bisa kalau jin bisa nak baju? <tuh -tuh. <tuh -tuh. <tuh -tuh. kami dah luar sekolah di pondok ada cara tu baca surat jin kalau nak undang, undang jin datangnya. Ya. Tapi nak nak cubur tu Kawan dia cuburnya, ya datangnya. Ha, nah, ya. Jadi, jadi apakah yang seperti ini syariat atau tidak? Kita katakan ini tidak syariat. Sebab menggunakan Al-Quran untuk sesuatu yang tidak di diizinkan oleh yang menurut Al-Quran dan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Kok bisa Ustaz? Allah menguji kita dengan subuhan. Subuhannya apa? Salawat. Subuhannya apa? Tahlil. Subuhannya apa? Dan sebagainya. Karena kalau salah menggunakan, justru menjadi bumerang yang menjerumuskan. Jelas kaum muslimin muslimat. Subuh itu kan masuknya bercampur antara hak dengan bah, Hak dengan bahatin. Misalnya, ada sebuah perguruan silat. Ya. Ancak kabarnya ya. Apa sebab? Sejak masuk situ tu, saya rajin-rajin salat ni. Rajin baik, salat. Nah, kemudian rajin baca salawat. Rupanya, orang salat ni untuk kabal. Bukan karena lillahi ta'ala. Jadi, kalau itu, tuan-tuan, kau lak, setan saya tencap, kocam sajid orang banyak, kau tu. Apa sebab? Karena digunakan untuk selain tujuan yang syar, syar'i. Eh. Jalan Aisyah. Eh? Jadi jangan tertipu. Kalau tidak ngaji, orang tak kicu dia tarang. Wak. Kalau tidak berilmu, tak kicu di nak tarang. Kalau tak berilmu, mudah tertipu. Asal la bunyi Quran lah, sahabat bahasa ya, Arab. Jalan. Asal bahasa Arab, Al-Quran. Al Ini tak faham. Kan? Tak faham. Ada cerita dulu orang Arab dulu kan. Orang Arab. Tapi tidak pandai, tidak pandai baca Quran. Jadi Eh uh, nya dulu kan awal kan ada hamba sahaya. Gaya. Hamba sahaya hamba saya kan boleh digauli oleh tuannya. Selama dia belum menikah kan. Sebelum hamba tu menikah dia boleh menggauli hamba sahayanya. Atu curiga bini. Abang tadi kan sama si fulana si kan hamba sahaya undaknya oh, Dan saya abang pasti apa? Pasti tadi melakukan hubungan dengan dia. Oke itu. Ini bolehnya tapi pasti dia cemburu. Ini apa cara dia? Cadangan nak Ke iyo dan apa? Uang junub boleh tak baca Quran? Tidaknya. Itu baca syair jahiliah anggo anggo. angguk je bini. Yang tak apal Quran dia ada kasang. Kau baca? Baca Quran. Apa lagi? Itu Arab. berapa lagi? Orang non. Arab. Asal lah bahasa Arab. Lah baca Quran sekena. Lah. Kira godang je lah. Lah buya. Godang. Kadang-kadang menggunakan ayat bukan untuk sesuatu yang karena yang diturunkan bahkan untuk kesesatan oleh itu kaum muslimin dan muslimat itu adalah tipu daya syaitan wallahu musta'an baiklah pada kali sampai di sini kalau ditanya apa dek jin manusia dihususkan malaikat tak mati malaikat mati juga karena semuanya akan mati fasaiqa man samawati wa man fil ardi illa man syaa Allah kecuali yang tidak kulu manha alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzil jalali wal ikram auzul jalali wal ikram baik kaum muslimin bismillah karena tadi karena jin dan manusia yang selalu ada interaksi timpal apa namanya timbal balik antara kita dengannya kalau malaikat tidak malaikat hanya mereka yang diutus oleh Allah untuk kita kita tidak punya akses kepada mereka tapi kalau ini kalau jin ada akses jin ada akses, makanya banyak orang minta perlindungan kepada jin apa sebab? Karena jin itu rahasia sifat kerjanya sehingga awak tak tahu itu, tak pun dibuat ini. sehingga kita percaya dengannya tapi yang jelas, Allah melarang kita meminta perlindungan kepada selain selain dirinya baik dengan zatnya maupun dengan sifat sifatnya Allah Ta'ala alam wa sallallahu muhammadin wa sallam saya kira jelas sekali ini kalau nak sudah capek, sabuk jole. Ya kan kalau Tapi tak ada pertanyaan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih. Ikut nak tanya dia faham je kan? Alai alhamdulillah. Subhanallah ya tawfiqul hidayah. Wa subhanakallah asyhadu an ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. barometer amal kita saleh tak salehnya di salat kita. Bila salat kita ikhlas dan sesuai dengan sunnah Nabi wassalam maka insya Allah amalan yang lain ini. aktivitas ini membantu saya di akhirat atau akan menyulitkan saya di akhirat. Kalau seandainya perbuatan itu ternyata akan menyulitkan kita di akhirat kelak, tinggalkan perbuatan itu. Anta ni'mal jund. Kamu adalah sebaik-baik prajurit. Coba lihat, kamu adalah sebaik-baik prajurit, maka tujuannya adalah menghancurkan kehidupan rumah tangga. Di para sahabat itu, kaum muslimin yang terbayang bagi mereka itu adalah infak. yang terbayang bagi mereka adalah sebuah kebahagiaan keselamatan di akhirat yang kekal dan abadi di sisi Allah tabaraka wa taala semua kita boleh klaim sekarang kamu cinta nabi cinta ustaz cinta nabi cinta ustaz termasuk saya cinta nabi cinta dapat tahunya besok di akhirat maka apa kata nabi sallallahu alaihi wasallam amalur rajuli penghasilan yang terbaik adalah pekerjaan yang dilakukan oleh seseorang dengan tangannya sendiri. Wa kullu mabrur. Dan setiap jual beli yang mabrur. Ini aktivitas ini membantu saya di akhirat atau akan menyulitkan saya di akhirat. Kalau seandainya perbuatan itu ternyata akan menyulitkan kita di akhirat kelak, tinggalkan perbuatan itu.